أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hayber gazvesinden bahsetmekteydim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'e doğru çıkışın ayrıntıları şöyledir. Onunla beraber onun önderinde 1600 kişilik ordu meydana çıktı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yola çıkmadan önce bir haber alan bir bölük öne sürdü. Onların Abbad bin Bişr Ensari bunun önderiydi ve Hayber'in yollar için iki kişiydi. Hasin bin Harca ve Abdullah bin Nuaym idiler bunlar. Bu iki kişiydi. Bunlar her ikisi Aşar kabilesinden idi. Medine'den Hayber'e doğru çıkarken farklı yerlerde dura gittiler. Sabah makamında namaz kıldılar. Nitekim Buhari'ye göre Sabah makamında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikindi kıldı ve sonra yemek için bir şeyler istedi. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram orada yemek yedi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazını kıldı. Bundan önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağzını çalkaladı ve sonra namaz kıldı ve yeni abdest almadı. Sahaba ve Hayber arasında 12 millik mesafeydi. Farklı olaylarla karşılaşıldı bu yol arasında. Bundan anlaşıldığına göre Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle olağanüstü durumlarında da ashabı terbiyesi ve eğitimini göz ardı etmezdi. Mesela bir gecesinde ordunun önünde bir yürürken görüldü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem endişelendi ve daha sonra öğrenildi ki bu Müslüman bir er idi. Abu Avs'un adıydı ve o bölüğü bırakıp öne doğru yürüyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu çağırdı. Bunun üzerine sahabi diyor ki ben bu hatamdan dolayı benim ilgili inşallah bir şey ayet inmemiştir diye endişelendim. Peygamber Aleyhisselam sordu niye böyle öne gittin böyle o bölüğü bırakıp o özür diledi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle nasihat etti. Bölüğün ve diğer ellerinin yan yana insan yürümeli. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benimle konuşmaya başladı diyor. İşte bu öyle ashabdandı ki
bu yola çıkması için hiçbir şey yoktu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelip yalvarmıştı. Ey Allah'ın Resulü, bende hep yolluk yok ve arkada bırakacağım bir şey yok ailem için. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona bir çadır, bir çarşaf verdi ona. Bir o sahabi, bu akıllı sahabi bununla çarşıya gitti ve bunun 8 dirheme sattı. 2 dirhemle evdeki erzak aldı. 2 dirhem ile yolluk aldı ve 4 dirheme kendine yeni bir örtü aldı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona sordu, dedi ki sen ne yaptın o örtü, beni verdiğin örtü, bu ve bütün ayrıntılarını anlattı. Nasıl sattığını anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun sözünü dinleyip gülümsedi ve şöyle dedi: Ey Ebu Hafs, sizler şu an çok eliniz çok dar ama Allah adına yemin olsun ki eğer siz hayata kalarsan ve uzun yaşarsan az bir zaman sonra göreceksin ki senin yolun çok bereketlenecek, senin ailenin erzağı bereketlenecek, senin indinde dirhem ve dinar bollaşacak ve köleler de çoğalacak ama bunlar hiçbiri sizin için iyi olmayacak. Nitekim o sahabi bu Resulullah'ın bu haberinin gerçekleştiğini gördü ve şöyle derdi: Allah adına yemin olsun ki aynen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi oldu. Bunun asıl ismi Abdülüzza'ydı. Resulullah ismini Abdurrahman koymuştu. 70 sene kadar yaşadı. Hazreti Osman'ın hilafeti zamanında vefat etti. Hazreti Osman onun cenazesini kaldırdı ve Cennetül Beki'de defnedildi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Banu Gatfan'a doğru bir barış mesajı yolladı. Demin da anlatıldığı gibi Hayber'e doğru yürürken sahaba makamında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem durmuştu. İkindi ve akşam namazını orada kılmıştı. Bu Hayber'den 12 mil uzaklıktaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her iki önderi çağırdı ve kendi planını anlattı. Bir tane Hayber'e ben saldırmak istiyorum ki ben Hayber ve Şam'a arasında engel olmak istiyorum. Ayrıca da Gıtfan kabileye doğru bunu yapmak istiyorum. Onlara da ve Hayber'e engel olmak istiyorum. İşte o yol gösteren, yani önder, yol önder de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün yolları isimlerini sordu. O farklı isimlerini söyledi. Bunların manası işte darlık, hüzün vesaire manasına geliyor. Bir yolun ismini merhab olarak söyledi. Bunun manası genişlikti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın gönderdiği ve gösterdiği yol ışığında bu yolu seçti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Banu Gatfan'ın Hayber'i destekleyeceğini öğrenmişti. Ve onların 4000 kişilik orduyla yola çıktığını ve İslam ordusu oraya varmadan onlara yetişeceğini karar vermişlerdir. Onların Tuhala bin Hüveylid gibi bir savaşçı ile beraber Hayber'e doğru bir ordu yollamışlardır. Şimdi 4000 kişilik bir ordu İslam ordusunu engellemek için ve onu onları öldürmek için yola çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara bir mektup yazdı ve dedi ki: Ey Banu Gatfan,
siz Hayber'den savaşından uzak durun. Allah'ın bana vaat ettiği ve bu vaade göre o beni Hayber savaşında ben muzaffer kılınacağım ve sizler Yahudlardan uzak durun, onlara yardım etmekten uzak durun, İslam kabul edin. Bazıları göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam kabul şartını koymamıştı. Sadece onların tarafsız kalmalarını istemişti. Eğer onlar bunu yaparlarsa Hayber'in yıllık ürününün yarısı onlara verilecektir. İşte 1600 kişinin karşısında 15 bin kişilik orduydu. Ve bundan dolayı onlar kibirlendiler ve onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajını geri çevirdiler. Barış mesajını. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazret kabilenin reisi Hazret Sa'd bin Ubada'yı Gıtfan reisi Uyayna'ya doğru gönderdi. O zaman kadar Uyayna bunu öğrendiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elçi olarak geldiğini öğrendiğinde ve o bunun onu kaleye götürmek istedi, içini götürdü. Ama merhab dedi ki hayır bu olmaz. Onlar böylelikle bu yol öğreneceklerdi, kabile girme yolunu. Ama Uyana diyordu ki ben gelsin ve bizim hazırlığımız görsün ve korksunlar istiyorum. Ama merhem razı olmadı. Bunun için Uyana kabile kale dışında Hazreti Sa'd'la görüştü ve o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajını iletti. Allah haber bize verecektir dedi. Bu Allah'ın vaadidir. Ve eğer siz bundan uzaklaşırsanız biz size şunu vereceğiz. Bunun üzerine Uyana dedi ki biz hiçbir şekilde halifemizi bırakmayacağız. Biz gücünüzü çok biliyoruz. Bunlar Yahudiler çok güçlüdürler. Kaleleri çok güçlüdür. Ve onların ordusu sayıca sizden çoktur. Silah açısından sizden çok güçlüdürler. Siz bunlarla savaş açtıklarınızda sizler helak olursunuz. Bunlar Kureyşli değildir ki onlara karşı siz zafer kazanasınız. Ve şöyle dedi, şöyle ekledi, beni bu mesajımı peygamberine ilet. Bunu Hazreti dedi ki ben şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu kale içinde girecektir, sana gelecektir ve sana şimdi sunduklarımı sen o zaman yalvararak isteyeceksin ama o zaman sana kılıç dışında hiçbir şey verilmeyecek, yani savaşılacaktır. Ey Uyayna, biz Medine'deki Yahudilerin avlusuna inmiştik ve onları korkunç bir şekilde helak edildi. Bunu deyip o geri döndü Hazreti Sa'd ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e her şeyi anlattı. Ve ihlasla şöyle dedi, ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın ettiği vaadi, size ettiği vaadini Allah mutlaka gerçekleştirecektir ve dinini galip kılacaktır. O zaman Uyana'ya bir hurma dahi verme. Ey Allah'ın Resulü, eğer kılıçlar onu yakalarsa onlar Hendek Savaşı'nda kaçtıklar gibi Yahudileri kaçıp gidip kaçacaktır. Hendek Savaşı'nda da bunlar 6000 kişilik orduyla gelmişti Kureyşlilere yardım etmek için ama kaçmak zorunda kalmışlardı. Allah'ın heybet sağladı ve Gıtfanların kaçtı da beyan edilmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Nusret'e bu reb heybetle ben desteklendim buyurmuştu. İşte bu Gıtfanlarla ilgili bu olay bir kere daha gerçekleşti. Onlar 4000 kişilik bir orduyla İslam ordusuna saldırmak için yola çıkmışlardı.
ve Müslümanları Hayber'e gitmeden engellemek istiyorlardı. Ama öylesine ilahi bir takdir ortaya çıktı ki bu Gıtfanların bu ordu 4000 kişilik ordu evlerine geri döndü. Tarihinin anlattığına göre onların reisi arkalarında çok heybetli bir ses duydu. Sesine demişti ki Müslümanların ordular onların arkalarından onların evlerini ve mallarını ve yok edecekler ve çocuklarını esir edecekler. Bunun üzerine onlar bu sesi duyunca kaçtılar ve kendi evlerine geri döndüler. Böylelikle onlar Yahudilere yardım edemediler. Tarih kitaplarında bu sayı arasında bunu Gıtfan'ın sayı konusunda ihtilaf vardır. Birileri Oyana'nın önderliğinde 1000 kişilik ordu gelmişti. Yahudiler yardıma kavuşmuştu. Diğer kitaplarda bu sayı 4000 diye anlatılmaktadır. Bazı siret kitaplarına göre Oyana 4000 kişiyle Hayber'e geldiğinde yolda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Peygamber'in gönderdiği heyetle bunlar görüştüler ve Allah'ın sağladığı heybetle bunları oradan korkup evlerine geri gönderdiler. Kısacası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'e doğru yolculuğunu devam etti ve akşam vaktinde Hayber kalelerini gördüğünde ashaba durun dedi. Peygamber sana dua etti. Allahümme Rabbi semavati sabah ve ma azlalna ve Rabbil arzine sabah ve ma aklalna ve Rabbi şeyatina ve ma azlalna ve Rabbi riyaha ve ma azrayna fe inna nas'aluka min khayri hazihil kariyati ve khayri ahliha ve nauzu bika min şerriha ve şerri ma fiha. Yedi gökyüzünün Rabbi ve 7 yeryüzünün Rabbi ve onların kaldırdıkların Rabbi ve şeytanların Rabbi ve onların yoldan saptırdıkların Rabbi rüzgarlarını ve onların uçurdukların Rabbi. Allah biz bu kariyenin hayrını istiyoruz ve bunu şerrinden sana koruyoruz. Sonra dedi ki Allah'ın adıyla ilerleyin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilerledi. Manzila'ya vardı. Bu Hayber'in çarşısıydı. Savaştan sonra Hazreti Zeyd bin Sabit'in payına düşmüştü bu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece burada geceledi. Yahudiler hiç Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara saldıracaklarını düşünmüyorlardı. Çünkü onları kalelerinden ve sayılarından ve silahlarından dolayı çok kibirlenmişlerdi. Onlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kendilerini ilerlediğini görünce her gün 11 kişi bir saf halinde ilerliyordu ve diyordu ki bir bakın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize saldırma cesaretini gösterebilir. Bu imkansızdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aniden onlara vardı ve onlar haberin farkına varmadılar. Sabah oldu ve Yahudiler dışarı çıktığında ellerinde iş yapmak için çıkmış gibi onların ellerinde sepetler vesaire vardı. Nitekim o geri kaçtılar. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece vakti Hayber'e vardı ve sabah olmadan onlara saldırmazdı. Sabah olduğunda Yahudiler kendi başlarına sepet alıp çalışmak için ve çıktı. Onlar işte yani kazma için aletlerini ve başındaki ve
sepetini alıp çıktılar. Onlar geri kaçtılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki haribat haber inna iza azalna masahata kavmin fasa sabahal munzirin. Hayber helak oldu. Biz bir milletin avlusuna indiğinde uyarılanların tembih edilenin sabah çok korkunç olur. Menzile da daimi olarak durmadı İslam leşkeri. Anlatılanlara göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'e vardı. Hayber'e vardığında Manzila makamında geceledi. O sabahleyin orada kaldı. Hazreti Hubab bin Munzir radıyallahu anh kendisine geldi. Ey Allah'ın Resulü ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sizin burada Manzila'da durmanız eğer Allah'ın emriyle ise ben bir şey demiyorum. Ancak eğer sizin bu kendi görüşünüzden o zaman biz bizim fikrimize göre bir fikir vermek istiyoruz. Resulullah dedi ki bu benim kendi görüşümdür dedi. Bunun üzerine Hazreti Hubab şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem siz kalelerine çok yaklaştınız. Ve bunların bağlarının karşısındasınız ve ben buradakileri tanırım. Bunların oklar çok uzakları hedef alır ve bunlar gibi okçu kimse yok. Ve onlar bizden yüksek yerdeler. Onların okları çok kolaylıkla bize gelebilir. Ve onların gece saldırmalarından biz emniyet içinde değiliz. Onlar hurma ağaçlarının arkasında saklanabilirler. Nitekim benim ricam şudur. Başka bir yere gidin. Resulullah dedi ki senin görüşün çok iyidir. Çok iyi bir fikir verdin ama biz onlarla savaşacağız. Resulullah Muhammed bin Masılma'yı çağırdı. O Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in koruma bölümünden sorumluydu. Dedi ki bunların kalelerine uzak bir yer arayın. Hazreti Maslama Raci yerine vardı. Bu Gatfani kabileler ve Hayber arasında bir yerdi. Onlar Resulullah sallallahu geri döndü ve dedi ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ben sizin için bir yeri aradım, buldum. Peygamber Efendimiz bunun üzerine şöyle dedi. Allah'ın bereketiyle yürüyelim. Ve bundan önce demişti ki bugün savaşılacak. Nitekim o gün akşam savaş bitince bütün İslam ordusu yeni yere yerleşti. Hayber'in farklı kaleleri vardır. Onların da ayrıntılarını anlatmam lazım. Hayber coğrafya açısından şöyleydi. Bu savaş kalelerle ilgilidir ve bu kaleler arda fethedildi. Onun için bunun isimleri ve bunların sayısında ihtilaf vardır. Ve bazı kitaplarda bazı olaylar bazı kalelerle ilgili anlatılmaktadır ve bazılarda bazı başka kaleleri anlatılmaktadır. Yakubi'ye göre 6'dır bu sayı. Bunun tersine ve bundan Naim kabilesinden kalesinden bahsedilmektedir. Halbuki diğer kitaplar Naim'dan Tam'dan bu savaş başlamıştır. Hayber'in uç hisse vardı Nata. Orada uç kale vardı. Naim, Sab ve Kila Zübeyt kalesi. Bunun adı kuleydi. Bu daha sonra Zübeyir Hazretleri'nin payısına düştüğü için Şak bölgesinde 2 kale vardı. Ubey ve Beri. Bazıları da Nazar dediler bunun ismini. Katiba bölgesinde 3 kale vardı. Kamus, Vati ve Sulalem. Savaşın ayrıntıları şöyle değil. Savaştan başlamadan önce
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramla kısa bir konuşma yaptı. Onlara şöyle hitap etti. Düşmana karşılama arzusunda bulunmayın. Allah'tan afiyet isteyin. Siz bilmiyorsunuz ki siz hangi iptila düşenizden bilemezsiniz. Düşman karşısına geldiği zaman Allah'ım şöyle dua edin. Ey Rabbim, sen bizim Rabbimizsin. Sen onların alınları bizim alınlarımız onların elinde, senin elinde değil. Sonra savaşmayı emretti ve ashab-ı kirama sabır telkin etti. İlk olarak Naim kabile ablukaya alındı ve onların bu çok sağlam kalesiydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öylesine çok şiddetli bir savaş yaptı. Onlar da çok şiddetli savaşlar diğer tarafta. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 2 zırh ve bir de giymişti. Düşman aralıksız ok yağdırıyordu. Ama Müslümanlar dikkatli bir şekilde, çünkü oklar az olduğu için az ok atıyordu. Bu savaşta da Mahmud bin Maslama şehit edildi. O Naim yoruldu sıcaklıktan dolayı. Naim kalesinin yanına dibinde oturdu ve Marhab yukarıdan veya Kanana bir Rabi bazı rivayetlere göre o yukarıdan bir değirmen üzerine attı ve bunun için o çok şiddetle yaralandı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu tedavi etti ama çok şiddetli şekilde yaralanmıştı ve kurtulamadı. Birkaç gün sonra şehit oldu, vefat etti. Hazreti Mahmud yaralandığında onun kardeşi ne teselli verdi, dedi ki katili yakın bir zamanda o kendi sonucuna varacaktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o gün çok zordu Müslümanlar için. Akşam vakti Resulullah Raci'ye doğru döndü ve dedi ki siz diğer ashaba dedi siz geri gelin. Bu Hazreti Havab'ın fikriyle seçilen yerdi. Bu Yahudilerin çok sağlam kalesiydi ve Hayber'in çok bir savaşçı Merhab bunu korumaktaydı ve bunu korumakta olan ondan daha az savaş değildiler. Peygamber Efendimiz 10 güne kadar savaştı. Muhammed bin Maslma'yı yanına alırdı ve arkada Hazreti Osman'ı bırakırdı yerine ve akşama doğru kendisi ve yaralı Müslümanlar getirildi, orada tedavi edilirdi. Bu savaşın olaylarından birisi Marhab Amir bin Marhab ve Hazreti Amir'in savaş da anlatılır. Bir gün Marhab kale dışına çıktı ve kılıcını sallayarak dedi ki şiirler okudu. Ve şiirler okudu Müslümanlara. Meydan okudu. Şiir şöyle diye Hayber benim merhab olduğunu biliyor.
benim tecrübeli olduğunu, benim iyi bir savaşçı olduğunu bilir. Hazreti Amir bin Akaba karşına çıktı ve şöyle dedi. Habir benim amir olduğunu bilir. Ben cesurum ve savaş içinde hiç korkmadan atlarım. Ve birbirle bunlar böyle de işte dövüşmeye başlarlar. Hazreti Amir Merab'ın saldırısını engelledi. Onu Hazreti Amir'in saldırırken onun kılıcı daha kısaydı ve böylelikle merhaba gidip batacağına kendisine battı ve Hazreti Amir bu şekilde şehit oldu. Hazreti Salman bin Akva şöyle rivayet eder. Benim amcan Amir bir Akva kendi eliyle şehit düştüğü zaman bazı ashab böyle demeye başladı. Amir'in amelleri boşa gitti. Hazreti Salman dedi ki ben ağlayarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gittim. Ve ona Amir'in amelleri boşa gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine dedi ki kim diyor? Ben Resulullah dedi ki kim bunu diyor? Ve Resulullah dedi ki bunu kim diyor? Ben bazı ashab diyorlar. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Kim bunu söylediyse yanlış söyledi. Onun için iki ecir vardır. Ve o iki parmağını birleştirdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şöyle dedi. O çok cihad eden kişiydi. Onun gibi cihad eden, onun gibi bir yeryüzünde yürüyen bir Arap yoktur. Başka bir rivayete göre yürümüş yerine doğmuş olsundur. Resulullah dedi ki o iki ecir aldı. Bunu söyleyenler yanlış söylüyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Reci makamında durdu ve orada Naim kabilesini, Naim kalesini fethetmek için hep ashab-ı kiramı gönderdi. Bir sonuç alınamayınca Yahudiler daha çok cesaretlendiler. İki sahabi de şehit edilmişti. Müslümanlar yaralanmıştı. Bir gecesinde Resulullah dedi ki ben yarın sabah bir kişinin eline sancak vereceğim. Allah ve Resulü onu seviyor ve Allah onun eliyle Allah onun eline fethedilecektir ve nasip edecektir. Bütün gece diyor herkes bir merak edince kimi bu sancak verilecek. Sabahleyin Peygamber Efendimiz insanlar geldiler. Herkesi bu sancak bana verilecek diye umuyordu veya böyle bir istek içindeydi. Hazreti Ömer diyor ki ben bu günden önce hiçbir zaman amir olmayı istemezdim. Ve ama o gün herkes temenni ediyordu ki bu sancak bana verilsin. Bir sahabe diyor ki ben biraz ayaklarımı üzerinde kendimi böyle yükselterek bir bakmaya başladım ki belki bana bakılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'nin gözleri işte o gün görmüyordu hastalıktan dolayı. O Hazreti Ali Hazreti Resulullah Hayber'e doğru yürüdüğü zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldı. İnsanlarla vaaz etti ve ses şöyle dedi Ali nerede diye sordu. Ashabına dedi ki Hazreti Ali'nin gözlerinde bir rahatsızlık var. Hazreti Salman diyor ki ben Hazreti Ali'yi getirdim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ne oldu sana? Hazreti Ali şöyle arz etti. Benim gözlerimde rahatsızlık var. Ben karşımdaki hiçbir şey göremiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanıma yaklaş dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun başını kucağına aldı ve kendi tükürünü Hazreti Ali'ye sürdü. Hazreti Ali diyor ki ben hiç hasta değilmiş gibi ben iyileştim ve ölünceye kadar Hazreti Ali'nin gözlerine bir sorun olmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sancak verdi. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh da bu olayı anlatıyor. Şöyle diyor, Hayber gününde Hazreti Ali Hazreti Ali'ye bir Hazreti Ali Resulullah dedi ki ben bugün Allah'ın sevdiği birisine vereceğim bu sancak vereceğim. Hazreti Ömer diyor ki ben biraz başımı çıkarıyordum. Belki beni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bu sancak verir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben tekrar böyle diyor. Hazreti Ömer diyor ki ben bunu 2-3 kere yaptım. Hazreti Ali geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi çağırdı. Hazreti Ali Resulullah'a yaklaştığında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi tükürünün gözlerini sürdü ve şöyle dedi. Allah sana şifa versin. Bu kılıcı al. Bu Allah sana teslim etmiştir. Hazreti Müslim radıyallahu anh başka bir yerde şöyle diyor. Günün birinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala şöyle dedi. Bu şehir Hazreti Ali'nin eliyle fethedilecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti ilan etti ve dedi ki ben bugün İslam'ın siyah bayrağını öyle birisine vereceğim ki Allah ve Peygamber ve Müslümanlar onu seviyor. Allah-u Teala onun eliyle bu kalenin fethedilmesi mukadder kılmıştır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ertesi gün Hazreti Ali'yi çağırdı ve sancağını ona verdi. O ashabın ile beraber gitti. Kale saldırdı ve Yahudiler kale kapanmış olmasına rağmen Allah-u Teala öylesine Hazreti Ali ve ashaba güç verdi ki ve Allah-u Teala Müslümanlara feth ve zafer nasip etti. Hazreti Cabir şöyle rivayet ediyor. Hayber kalelerinde Merab'in kardeşi Haris dövüşmeye çıktı. Hazreti Ali onu öldürdü. Sonra Yahudi General Amir de aynı tek tek görüşmek için çıktı. Çok güçlüydü. Hazreti Ali onun karşısına çıktı ve onun birçok darbe vurdu ama o darplar işe yaramadı. Bunu Hazreti Ali onun bacağına saldırdı ve o yere oturdu. Hazreti onu öldürdü. Useyr ismi bir Yahudi general vardı. O da aynı şekilde meydana çıktı. Muhammed bin Maslama onun karşısına çıktı ve onu öldürdü. Merab'in kardeşi Yasir de aynı şekilde öldürdü. O Merab'in kardeşi Yasir ortaya çıktı ve bu onlar arasında çok güçlüydü ve onda güçlü silahlar vardı. Hazreti Ali onun karşısına çıktı. Hazreti Zübeyir bin Avvam dedi ki aramızda hiç siz girmeyin. Hazreti Ali geri çekildi. Hazreti Zübeyir onun karşısına çıktığı zaman onun annesi şöyle dedi. Ey Allah Resulü bu benim oğlumu öldürür. Hazreti Resul dedi ki senin oğlun inşallah onu öldürecek. Hazreti Zübeyir ona doğru gitti. Bazı şeyler söyledi. Ve Hazreti Zübeyir o düşmanı öldürdü. Kaleden en cesur sayılan Marhab çıktı ve şöyle dedi. Hayber
benim merhab olduğunu biliyor. Silahlıyım, tecrübeliyim ve Hazreti Ali onun karşısına çıktı. Hazreti Ali kılıcını aldı ve şöyle dedi, benim annem bana Haydar ismini verdi. Benim annem bana Haydar verdi ve ben korkutan şer aslan gibiyim. Ben bir taş tuğla karşısında bunun cevabını taşla veririm. Yani intikamım korkunç olur. Hazreti Ali onu bir darbeyle onu öldürdü. Ve başka bir rivayete göre Hazreti Ali ve merhab arasında dövüş oldu. Hazreti Ali ona bir darbe indirdi. Onun başını yaradı ve öldü. Ve Hazreti Ali kaleyi fethetti. Bazı yazarlara göre Muhammed bin Maslama Merhab'ı öldürmüştü. Merhab dışarı çıktığında ve meydan okuduğunda ve şiirler okuduğunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi, kim bunun karşısına çıkacaktır? Muhammed bin Maslama dedi, ey Allah'ın Resulü, ben bunun karşısına çıkacağım. Dün o benim kardeşimi öldürmüştü. Resulullah dedi ki kalk onun karşısına çık ve Allah buna yardım et diye dua etti. Aralarında bir dövüş oldu ve aralarına bir savaş aralarında bir ağaç engel oldu ve eninde sonunda karşı karşına geldiler. Merhaba Muhammed bin Maslama'ya saldırdı ama o onun saldırını engelledi. Merhab'ın Hazreti Muhammed bin Maslama ona bir darbe indirdi ve onu öldürdü. Başka bir rivayete göre Muhammed bin Maslama onun ayaklarını kesti ve Hazreti Ali onun yanına geçti ve Hazreti Ali onu öldürdü. İbn-i Hacer Şari Buhari'de Hazreti İbn-i Hacer diyor ki bazı siret yazarlarına göre Muhammed bin Maslama Merhab'ı öldürmüştü. O Merhab Maslama'nın Muhammed bin Maslama'nın kardeşini öldürmüştü. Sahih Müslim'e göre Hazreti Salama bin Akva'dan şöyle rivayet vardır. Hazreti Ali Merhab'ı öldürmüştür. Sahih Müslim'in rivayeti iki sebepten dolayı daha tercih edilecektir. Çünkü o sened açısından daha güvenlidir. Merhab ve bu savaşlar ve bu dövüşler nerede o hakikaten olmuştu? Buhari ve Müslim vesairede böyle bir kalenin ismi yoktur. Ama bazı kitaplar bundan bahsediyor. Bu olaylardan bahsediyor ama kalenin isminden bahsetmiyor. Bazı kitaplar Kamus Kalesi'nden bahsetmektedir. Bazı kabile Naim'den bahsediyor. Kısacası 9 güne kadar bu savaş, bu kaleye hep saldırmaya devam etti. Ve 10. gün Allah-u Teala
Müslümanlara fethi nasip etti. Müslümanların Naim kabilesini ele geçirilmesi konusunda hiçbir tarihçi Hayber kalesinden neler aldı, ne kadar ganimet ele geçti vesaire dinden bahsetmiyor. Belki orada bir şey ellerine geçmemesi mümkündür. Çünkü Yahudiler çoluk çocukla beraber diğer kalelere kaçmış olabilirler ve göndermiş olabilirler. Ve kabile Naim'de hiçbir Yahudi Müslümanların eline geçmedi. Bunun ayrıntılarına inşallah diğer kalelerin olayları falan neydi? Onu işte ileride söyleyeceğim. Ben hep dua için söylüyorum. Dünyanın durumuyla ilgili, Müslümanların durumuyla ilgili, Filistinlerle ilgili özellikle dualarınızı istiyorum. Müslüman dünyası için dua edin. Görünürde bu durumlar kötü oluyor. İnsanlar zannediyorlar ki barış oldu. Ama buna rağmen durum daha kötü oluyor. Amerikan başkanının politikası çok tehlikelidir. Bu dış dünyası tehlikeli olmaya başladı. Allah-u Teala Müslümanları, Allah-u Teala Filistinlileri onlardan korusun. Müslümanlar korusun. Arap ülkeler gözlerini açsınlar ve aralarında barış ve bir birlik sağlasınlar. Eğer bunu yapmazlarsa sadece Filistin değil, diğer bu Arap ülkelerde aynı durumla karşı karşıya kalacaklardır. Şimdi gayrimüslim dünyasında da sesler yükselmeye başladı bu zulümlere karşı. Ancak güçlü, kendi güçlü olan ve gücünde sarhoş olmuş olan hiç bunlara kulak vermek istemiyor. Onun için çok dua edin. Müslümanlar çok dikkat etmeli. Bize de duadan başka çaremiz yok. Biz duayla yardım edebiliriz. Bize dua edelim. Pakistan'daki Ahmedilerle de dua edin. Onların da durumu bazen çok kötüleşiyor. Bangladeş'te de durum iyi değildir. Allah-u Teala oradaki Ahmedileri de muhalefetlerden, zulümlerden korusun. Diğer yerlerde de Allah-u Teala mazlum Ahmedileri korusun. Mazlumlar korusun. Herkesi korusun. Dünya akıllansın ve barışa doğru yürüsün. Allah bizi de dualar etmeye nasip etsin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر